هذا الرسول الكريم الذي يوم القيامة في الشفاعة عندما الأنبياء كلهم يقول نفسي نفسي إلا رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول رب لا أسألك نفسي ولا فاطمة ابنتي ولا خديجة زوجتي ولا العباس عمي ولكن يا رب أمتي يسأل الشفاعة لأمتي صلى الله عليه وسلم. ما بالنا مقصرون في محبته وفي طاعته وفي التخلق بأخلاقه صلى الله عليه وسلم ونهج أو سلوك نهج عبادته صلى الله عليه وسلم. Kemudian setelah Nabi mendoakan Siti Aisyah, Nabi bertanya kepada Siti Aisyah, apakah kamu gembira dengan doa tersebut? Apa kata Siti Aisyah? Bagaimana aku tidak gembira? Karena yang mendoakan itu adalah Nabi, dan doa Nabi itu mustajab, pasti diqabul oleh Allah Subhanahu wa taala. Apa kata Nabi? Sebenarnya aku mendoakan dengan doa tersebut bukan untuk kamu saja, bahkan untuk umatku pun aku setiap salat mendoakan mereka agar diampuni dosanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka bagaimana kita sebagai umatnya yang mana Nabi telah doakan setiap salatnya? Apakah kita pernah mengingat ataukah kita selalu mengingat Nabi Muhammad di dalam setiap waktu kita? Apakah ada cinta Nabi di dalam rumah kita? Apakah kita telah menanamkan cinta kepada anak-anak kita biar mereka mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Apakah telah kita mentarbiyah, mendidik putra-putri kita bagaimana cara mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Bahkan Nabi pun tidak pernah mendoakan di hari kiamat itu hanya untuk dirinya. Di saat semua para nabi selain Nabi Muhammad mengurusi dirinya masing-masing, kecuali Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dia berdoa bukan untuk dirinya sendiri. Maka beliau mengangkat tangannya berdoa kepada Allah, ya Allah, aku tidak memohon atau meminta untuk diriku saja, atau untuk Fatimah sebagai putriku, atau meminta doa untuk Siti Khadijah sebagai istriku, atau memintakan doa untuk Abbas sebagai pamanku, melainkan aku meminta doa untuk umatku, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka kita wajib mengingat, mengagungkan, memuliakan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di setiap waktu kita, di setiap salat kita, dan kita ajarkan pada keturunan kita, keluarga kita, agar mampu mencintai dan mengagungkan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. أختم وأقول واجب علينا أيها الكرام أن نعلم أبناءنا وبناتنا ونسائنا سيرة وهدي رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dan pada akhirnya beliau ingin meminta kita agar senantiasa mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan Pak, kita wajib mengajarkan anak-anak kita, memperkenalkan sejarah Nabi kepada putra-putri kita. Kita beritahu bagaimana sejarah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan bagaimana ibadahnya, bagaimana akhlaknya. La budda an nu'allim abna'ana al-'ilm asy-syar'i alladhi yaqudu al-ummata ila tariq suluk al-'ibadah as-sahihah an ya'budu Allah 'ala basiratin wa 'ala 'ilmin wa dirayah. طريق مبني على العلم ونهج رسول الله صلى الله عليه وسلم وأتباعه والسلف الذي سار على نهجه من أولياء الله والعارفين والزهاد حتى نعبد الله على بصيرة، نعبد الله على صواب. دين مجاف للخرافات والأوهام، دين فيه العلم والمحبة والوسطية والاعتدال. نربي أبناءنا على التربية التي نشأ عليها سيدي الشيخ عبد القادر الجيلاني قدس الله روحه. Maka wajib bagi kita, Pak, kita ajarkan anak-anak kita ilmu syariat, ilmu agama. Ya, kita kasih tahu kepada mereka bagaimana kewajiban-kewajiban dan ibadah yang sahih, ibadah yang benar itu bagaimana. Kita ajarkan kepada putra-putri kita agar kita berada di jalan yang telah diikuti oleh para alim ulama,
yaitu jalannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manhajnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka wajib bagi kita semuanya untuk mengajarkan putra-putrinya berada di jalan yang telah ditempuh oleh para alim ulama, sebagaimana yang telah ditempuh oleh Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. سيد الشيخ عبد القادر الجيلاني قدس الله روحه بصفة واحدة صفة الصدق، وهو صغير، طفل صغير علم قطاع الطرق كيف يتوب إلى الله ويرجع إلى الله بعد 40 سنة من العصيان وقطع الطريق، لأنه تأسى واقتدى بالنبي صلى الله عليه وسلم. Dan seperti kisah Syekh Abdul Qadir Jailani, Syekh Abdul Qadir ketika beliau masih kecil, beliau memiliki sifat ya, dan beliau telah memilikinya itu, yaitu sifat sidik, jujur. Jadi Syekh Abdul Qadir ini dari kecil udah menjadi anak yang jujur. Suatu ketika beliau di perjalanan bertemu dengan para begal, kemudian dengan kejujuran Syekh Abdul Qadir ketika ditanya, ya mungkin kisahnya sudah banyak yang tahu ini kisah, tapi kita ambil pelajaran bahwa dengan kejujuran beliau, dengan akhlak yang beliau tiru dari baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu akhlak yang jujur, itu bisa mentaubatkan para begal yang mana selama 40 tahun dia profesinya begal, namun taubatnya di tangannya anak kecil yang bernama Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. أيضا نتعلم من سير هؤلاء الرجال كيف نحيي وحدة الأمة الإسلامية الممزقة. تفضل. Dan kita juga mengikuti kehidupan para salafun saleh, para alim ulama yang terdahulu, bagaimana mereka mempersatukan umat Islam yang sudah terpecah belah, yang sudah terkotak-kotak. سيدنا القطب الجيلاني رحمه الله عندما بنى مدرسته والتف حولها 70,000 جمع فيها بين جميع المذاهب الحنبلي والشافعي، وبالمناسبة كان رحمه الله وقدس الله روحه عمدة في الفقه الشافعي وعمدة في الفقه الحنبلي، فجمع جميع المذاهب ووحد الأمة، وبه تأثر صلاح الدين الأيوبي رحمه الله، وبتأثره به فتحت بيت المقدس بعد أن كانت تحت الاحتلال الصليبي 90 عام. لذلك الواجب علينا أيها الكرام أن نحيي من سننهم وسيرهم أيضا كيف نحيي وحدة الأمة. نحن أمة نتوحد على كتاب الله وعلى إله واحد ورسول واحد وقبلة واحدة وقرآن واحد، أولى بنا أن نتوحد. تفكيرنا يختلف، لكن محبتنا لبعضنا ووحدتنا هي واجبة أوجبها الله علينا. Sebagaimana kisahnya Syekh Abdul Qadir, beliau membangun madrasah, dan setiap pengajian beliau itu yang hadir sebanyak 70.000 orang dari berbagai daerah dan dari berbagai madhab, karena beliau adalah rujukan dari setiap madhab, madhab Syafi'i, madhab Hambali, dan seluruh madhab. Beliau adalah rujukan dari semua madhab dan alim ulama, sehingga beliau mampu menyatukan semua umat Islam tanpa ada perbedaan. Yang hadir itu 70.000, banyak banget, dan itu semua bersatu. Maka dari kisah beliau ini, Salahuddin Al-Ayyubi merasa terkesan dengan kisah Syekh Abdul Qadir, bagaimana berpengaruh menyatukan umat Islam sebanyak itu. Maka dengan seperti itulah, dengan persatuan umat Islam, ya, telah merdeka dulu Baitul Maqdis setelah dijajah selama 90 tahun. Maka kita harus bersatu, meskipun kita beda madhab, beda paham, beda pemikiran, tapi kita adalah saudara satu sama lain. Dan kita harus menyatukan umat Islam karena kiblat kita satu, kitab kita satu, Al-Quran. Maka tidak boleh di antara kita saling bermusuhan sesama muslim sebab berbeda paham atau berbeda madhab. لذلك أيها الكرام
كثير من أدعياء الإسلام يدعون في هذا الزمن إلى الفرقة، ويدعون أنهم أصحاب الحق وغيرهم أهل باطل وأهل بدع. هؤلاء للأسف يسيئوا إلى الإسلام، يسيئوا إلى إسلامنا. إسلامنا كان أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم يختلفوا في التفكير، لكن محبتهم كانت مع بعضهم باقية. هذا الفكر سيد الجيلاني لابد أن نحييه. كيف نحب جميع المسلمين، وكيف يكون مفهوم التدين عندنا قائم على أمرين: محبة الله الخالق ومحبة عباد الله. هذا المفهوم لا بد أن يترسخ في قلوبنا. Dan قطعة قماش ولا أول كلام كثير من الناس من الأدعياء banyak sekali para pendai, yakni para asatidz, para khutbah yang mereka mengajarkan dan menanamkan kepada umat perpecahan, dan mereka menyangka bahwa pemikiran atau madhab kita atau aliran kita ini lebih benar, ya, dan selain kita itu ahli bid'ah, selain kita adalah ahli kufur, dan mereka mengajak kepada perpecahan. Padahal umat terdahulu sebagaimana sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sahabat Nabi itu beda paham, beda pemikirannya, namun mereka bersatu karena cinta kepada Allah dan Rasulnya sallallahu alaihi wasallam. Maka wajib bagi kita, meskipun beda paham, beda pemikiran, beda aliran, tapi kita harus punya dua perkara yang mengikat kita satu sama lainnya, yaitu yang pertama adalah mencintai Allah subhanahu wa ta'ala menjadi sang pencipta, yang kedua mencintai hamba-hamba Allah subhanahu wa ta'ala. Fahal antum musta'iduna an tuhyu sunnat al-habib sallallahu alaihi wasallam? Apakah kalian semua siap untuk menghidupkan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Siap? Musta'iduna an tuhyu fikr al-ulama'i waz-zuhad? Siap. Kurang kuat. Faham? مستعدون أن تحيوا ذكرى الأولياء الذين بعلمهم ومعرفتهم أحيوا روح التدين الحقيقي ووحدة الأمة، حتى قادوا الأمة بفكرهم وبأثرهم وبعلمهم إلى النصر والتمكين. سياب؟ بارك الله فيكم وجزاكم الله كل خير. نسأل الله العلي العظيم أن يجعل هذا البلد أندونيسيا بلدا آمنا مطمئنا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين، وأن يوفق علماءها وولاة أمورها لما يحب ويرضى، وأن يبقي هؤلاء العلماء الزهاد والصالحين حتى يقودوا أمة الإسلام بعلمهم إلى معرفة صحيحة. هذا وبالله التوفيق والهداية. والسلام عليكم ورحمة الله جزاكم الله كل خير. Dan saya juga pamit diri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. يا كوكب العصر يا نور برينا، يا كوكب العصر يا نور برينا، لولاك لم يسري نور الهدى فينا، نور الهدى فينا، يا كوكب العصر يا نور برينا، يا كوكب العصر يا نور برينا، لولاك لم يسري نور الهدى فينا، نور الهدى فينا، العين بلقياكم نحيا برؤياكم،
بلقياكم نحيا برؤياكم والقصد رضاكم مولاي فاحمنا مولاي فاحمنا يا كوكب العصر يا نور بارنا يا كوكب العصر يا نور بارنا لولاك لم يسري نور الهدى فينا نور الهدى فينا البعد لنا ليل والفجر هو الوصل البعد لنا ليل والفجر هو الوصل فقربكم يحلو لدى المحبين لدى المحبين يا كوكب العصر يا نور بارنا يا كوكب العصر يا نور بارنا لولاك لم يسري نور الهدى فينا نور الهدى فينا أنتم إلى القلب كالغيث بلا ريب أنتم إلى القلب كالغيث بلا ريب فحققوا قربي فالقرب يحيينا فالقرب يحيينا يا كوكب العصر يا نور بارنا يا كوكب العصر يا نور بارنا لولاك لم يسري نور الهدى فينا نور الهدى فينا وجدي بكم ظاهر والوقت بكم عمير وجدي بكم ظاهر والوقت بكم عمير ونوركم بهير نور مغانينا نور مغانينا يا كوكب العصر يا نور بارنا يا كوكب العصر يا نور بارنا لولاك لم يسري نور الهدى فينا نور الهدى فينا من أصلكم فرعي وحبكم شرعي من أصلكم فرعي وحبكم شرعي وقد جرى دمعي يرجوك فروينا يرجوك فروينا يا كوكب العصر يا نور بارنا يا كوكب العصر يا نور بارنا لولاك لم يسري نور الهدى فينا نور الهدى فينا أنتم لنا أقمار والسادات الأطهار أنتم لنا أقمار والسادات الأطهار اجمعنا مع الأبرار يا ربي آمينا يا ربي آمينا يا كون
كوكب العصر يا نور بارينا يا كوكب العصر يا نور بارينا لولاك لم يسري نور الهدى فينا نور الهدى فينا. Sampailah kita di acara puncak, acara terakhir, yaitu Mau'idhah Hasanah yang akan disampaikan oleh guru besar kita yang mulia Syekh Dr. Muhammad Fadil Al-Jailani. Waqtan maukanan tafaddal dengan mutarajim Haji Abdul Karim Nawawi. Bismillahirrahmanirrahim. Bapak-bapak, ibu-ibu sekalian, alhamdulillah pada malam ini kita kedatangan dua tetamu besar. Yang pertama dari Istanbul, yaitu seperti yang kita sudah mengenal beliau, yaitu Syekh Muhammad Fadil Al-Jilani. Kemudian tetamu yang kedua adalah juga masih keturunan Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, tetapi dari Palestina, dari Gaza. Alhamdulillah hadir memberkati majelis kita pada malam ini. Sebelum itu saya sedikit ingin menerangkan tentang nasab dari dua tetamu kita ini. Nasab daripada Syekh Muhammad Fadil Al-Jilani sudah kita ketahui. Beliau memiliki nasab dari Syekh Abdul Qadir. Kalau dari ayah yang beliau yang ke-25, tapi dari nenek beliau yang ke-19. Ada dua keturunan yang garisnya sampai kepada Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Ada yang ke-25 dan ada yang ke-19. Karena Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jilani radhiyallahu anhu memiliki 4 istri dan mempunyai anak 49 anak. 4 istri, 49 anak. Masya Allah, Masya Allah. Tetapi 43 daripada anak Tuan Syekh wafat dalam mati syahid ketika membebaskan negeri Palestina. Seluruh putra Syekh Abdul Qadir Al-Jilani ikut perang membebaskan Palestina dan mati syahid. Di antaranya seorang kutub setelah Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, yaitu Abu Madian. Syekh Abu Madian juga murid Syekh Abdul Qadir Al-Jilani yang kemudian tarekatnya di bawahnya diteruskan dengan nama As-Saziliyah. Ujungnya, pangkalnya adalah kepada murid Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Dia pun wafat mati syahid bersama putra-putra Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Yang hidup, yang punya keturunan daripada Syekh Abdul Qadir Al-Jilani radhiyallahu anhu 6 orang. Saya tanya siapa yang paling besar keturunannya, tidak ada penjelasan dalam kitab-kitab sejarah. Namun Syekh Abdul Qadir Al-Jilani sering disebut sebagai Abu Muhammad. Biasanya orang Arab menamakan dirinya dengan istilahnya ayahnya si Fulan. Itu adalah anak pertama biasanya. Misalnya anak pertamanya namanya Ahmad, maka dipanggil bapaknya Ahmad, Abu Ahmad. Dan Tuan Syekh Abdul Qadir sering disebut Abu Muhammad. Diperkirakan yang paling tua adalah Abu Muhammad. Yang kedua diperkirakan juga yaitu Abdul Razak, Syekh Abdul Razak. Dan Syekh Abdul Razak inilah keturunan Syekh Muhammad Fadil. Itu sebab beliau nomor 25, karena dari anak yang pertama, diperkirakan juga dari istri yang pertama. Antara lain anak Syekh Abdul Qadir, yang pertama Sidna Muhammad, yang kedua Sidna Abdul Razak, yang ketiga Sidna Abdul Wahab, dan yang keempat Sidna Abdul Aziz.
Nah, Syekh Ammar, ya, tadi yang ceramah tetamu kita dari Palestina itu keturunan dari Syekh Abdul Aziz, dan di bawahnya Sidna Ibrahim dan kemudian Sidna Abdul Jabbar. 6 inilah yang mempunyai keturunan dan yang tersebar ke seluruh dunia. Dan satu keunikan, tidak ada kutub yang seluruh keturunannya bukan hanya ketika anaknya hidup semua menjadi ulama dan aulia, menjadi mujahid, bahkan beberapa keturunan ya, sampai sekian abad putra putri daripada Syekh Abdul Qadir Al-Jilani seluruhnya menjadi ulama dan aulia. Sedikit saya ingin menyebutkan silsilah keturunan Syekh Ammar. Kalau kita hafal silsilah Tarekat Qadiriyah, ya, kalau tidak salah ada yang Tarekat Qadiriyah kita ada 9 turun temurun, ya. Syekh Abdul Qadir punya anak menjadi mursyid, punya anak lagi menjadi mursyid, punya anak lagi menjadi mursyid, punya anak lagi, ada 9 yang menjadi silsilah Tarekat Qadiriyah kita. Di atasnya itu kita hitung yang ke-9-nya adalah Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, itu bawahnya semuanya anaknya. Dan ini hanya terjadi di seluruh garis tarekat, hanya terjadi pada Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Semua kutub penggantinya bukan anaknya, kecuali Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, dan turun temurun hingga 9 putranya. Dan kemudian setelah itu keturunan bukan tidak menjadi mursyid, tetapi keturunan Syekh Abdul Qadir Al-Jilani di tarekat lain pun masih keturunan Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, bukan hanya bernama Al-Qadiriyah, karena nama itu hanyalah madrasah, tapi kita sering mengatakan dalam tasawuf hakikat itu satu, seperti matahari satu bersinar ke seluruh kotak, yaitu rumah-rumah yang berjumlah banyak, tetapi isinya satu, cuma namanya berbeda. Putra putri daripada Syekh Abdul Qadir juga menjadi mursyid di tarekat yang namanya tidak Al-Qadiriyah. Itu saya ingin menyebutkan untuk perkenalan, karena kita pernah menyebutkan keturunan Syekh Abdul Qadir, Syekh Muhammad Fadil Al-Jilani. Saya ingin menyebutkan keturunan Syekh Ammar, ya, Syekh Ammar bin Syekh Saleh bin Syekh Muhammad bin Syekh Ahmad bin Syekh Ismail bin Syekh Sulaiman bin Syekh Yusuf bin Syekh Muhammad bin Syekh Ali bin Syekh Ahmad Ar-Rufati. Tadi nama beliau ada Ar-Rufati, itu kakek beliau yang ke-10 Ar-Rufati. Dari situlah beliau mengambil kabilah untuk nama keluarganya. Kemudian Syekh Muhammad Darwish. Kalau kita ingat setelah silsilah tarekat Qadiriyah ada nama Syekh Husamuddin, itu kakek beliau, bin Syekh Nuruddin. Ini tarekat Qadiriyah ini udah mulai nyambung ke sini. Kemudian Syekh Waliyuddin, Syekh Syamsuddin, ya, bin Syekh Jainuddin, bin Syekh Syarafuddin, bin Syekh Muhammad Al-Hatak. Itu semua keturunan Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Kemudian Syekh Abdul Aziz dan bin Sultanul Auliya wal Arifin, Syekh Abdul Qadir Al-Jilani radhiyallahu anhu wa qudus sirru. Beliau yang ke-20 daripada putra Syekh Abdul Qadir, yaitu Syekh Abdul Aziz. Beliau tinggal di Gaza, Palestina, dan ceritanya beliau sudah 4 bulan keliling dunia dan nyangkut di Indonesia. Kita bersyukur semua orang-orang soleh dari Arab apabila nyangkut di tanah kita terus nggak mau pulang, betah, ya. Nah, namun kita pikirkan setelah tidak mau pulang ini gimana? Kawinin, waduh, cerdas bapak-bapak ini, ya. Insya Allah sanuzawid Syekhana Syekh Fadil wa Syekh Ammar, insya Allah. Kenapa beliau nyangkut di Indonesia? Ketika beliau mau pulang ke Palestina, di blacklist, tidak boleh masuk ke Palestina. Kata beliau, ini tanggung jawab ente, katanya. Yang ngomong sama saya tanggung jawab saya, katanya. Insya Allah kita kawinkan dengan orang sini, insya Allah, ya.
Al-muhim khair yani insyaallah. Ya itu saja sekedar pemberitahuan. Adapun tentang Syekh Fadil kita sudah kenal ma'ruf ya. Ladaina bal Syekh Fadil ya'tabir anna biladana biladuhu tsaniyah insyaallah. Walau lam yakun jawzatuhu tsaniyah yani. Yakunu biladuhu tsaniyah insyaallah. Taib insyaallah akan diterjemahkan oleh Kang karena tadi kata saya Fadil biar Abdul Karim kita yang terjemah. Saya mau bikin capek dia karena Syekh Abdul Karim juga mau dikasih hadiah. Mungkin suruh kawin lagi kali. Ada mertuanya, ada meranggut aja nah mertuanya. لا لا حلو حلو. طيب تفضل يا سيدي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأمين الكامل المكمل أكمل الأنبياء والمرسلين سيد الأولين والآخرين وقائد غر المحجلين رحمة للعالمين جد الحسن والحسين إمام الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الحضور الكرام، نقدم خالص شكري وتقديري إن شاء الله لأصحاب المسجد. مجلس هذا مجلس المبارك إن شاء الله، مجلس إحياء إن شاء الله روح الأولياء وكرامات الأولياء وعلوم الأولياء إن شاء الله. كل واحد من بيت الجهاري إن شاء الله الشيخ طاهر، الشيخ محي الدين، الشيخ رحم الدين، والسيد نصر الله، السيد عبد الله، السيد عبد الكريم، السيد خير الدين إن شاء الله، وجميع أولادهم، وخاصة علماء الحاضرين وابن أخينا من ذرية جدي شيخ عبد القادر الجيلاني السيد عمار الجيلاني، وإن شاء الله هذا أمير شربون سلطان شربون، وجميع المشايخ والعلماء والحاضرين والحاضرات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Setelah beliau mengucapkan hamdalah, salawat dan salam kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kemudian beliau mengaturkan salam penghormatan kepada keluarga besar daripada Syekh Muhammad Jahari dan Syekh Muhammad Nawawi, dan disebutkan satu persatu putra Kiai Nawawi, dan juga beliau mengaturkan penghormatan kepada saudara beliau senasab yakni Syekh Ammar Azmi Al-Jailani. Dan kemudian beliau mengucapkan assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. في الحقيقة صار 41 سنة ربنا سبحانه وتعالى جل جلاله في تاريخ تراث سيدي عبد القادر الجيلاني وتراث الإسلامي أنعم علي بالخدمة عن مؤلفات وكتب سيدي عبد القادر الجيلاني 41 سنة. Beliau telah berkhidmat atau merasa bertanggung jawab untuk mengumpulkan karangan daripada Syekh Abdul Qadir Jailani selama 41 tahun. أول ما بدأنا بالمدينة المنورة مكتبة عارف حكمات مدينة منورة. Dan beliau pertama kali mau mencari kitab-kitab Syekh Abdul Qadir Jailani, beliau mendatangi kota Al-Madinatul Munawwarah. والمدينة منورة مدينة سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. نعم، مكتبة عارف حكمة كانت جدارها ملتصقا بجدار بيت الصحابي الجليل أبا أيوب الأنصاري رضي الله عنه. Dan kota Madinah itu kan kita sudah mengetahui bahwa kota Madinah adalah kota Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di sana ada satu perpustakaan yang bangunannya nyatu atau nempel dengan salah satu sahabat yakni Sayyidina Ayyub Al-Ansari. وسيدنا أيوب الأنصاري مقامه في إسطنبول الحمد لله. Dan Sayyidina Ayyub Al-Ansari itu kuburannya di Istanbul alhamdulillah. وأثبتنا أن للشيخ أكثر من 100 مؤلف، هل 200 300 أو 1000 لا ندري، بس أكثر من 100 مؤلف.
Beliau menetapkan bahwa Syekh Abdul Qadir Jailani itu memiliki karangan lebih daripada 100 alaf ini. Pas. Beliau menetapkan bahwa Syekh Abdul Qadir Jailani punya karangan kitab ini lebih daripada 100 karangan. Mungkin bisa jadi 200, 300 atau 1000. Yang pasti beliau tidak mengetahui dengan pasti bilangannya, tapi di atas 100 karangan kitabnya. ونحن الحمد لله طبعنا 25 ونحن مستمرين في الطبع إن شاء الله. Dan beliau alhamdulillah sudah menyetak sebanyak 55 kitab Syekh Abdul Qadir Jailani, dan insyaallah akan terus menerus mencari dan mencetak kitab Syekh Abdul Qadir Jailani. وفي هذا الفترة تجولت حول العالم أكثر من 50 دولة. Dan beliau dalam beberapa waktu ini telah berkeliling di berbagai daerah, sebanyak 50 lebih tempat yang beliau telah kunjungi di beberapa waktu ini. وأكثر من 400 مكاتب. Dan telah berkunjung lebih daripada 400 perpustakaan. وحوالي 400 مدينة. Dan sekitar ada 400 kota yang telah beliau kunjungi di beberapa waktu ini. وفي الحقيقة لما أسافر أمريكا أقول بلد غريب هذا أمريكا بلد غريب يعني. Beliau pernah juga mendatangi negara Amerika, yaitu negara orang-orang barat dan juga yang berbeda dengan kita. أسافر روسيا بلد غريب. Dan beliau pernah mendatangi Rusia, ini daerah barat. أوروبا بلدان غريبة. Dan juga daerah Eropa atau negara Eropa. ولكن لما أتي إلى إندونيسيا أقول بكل سعادة وفرح إلى إيران بلدي الثاني إندونيسيا. Namun ketika beliau mendatangi Indonesia, alhamdulillah beliau merasa bahwa negara yang kedua buat beliau adalah negara Indonesia. Terima kasih. Ada قليل هذا مجلس كبير لازم هذا تصفيق كبير. Ini majelis yang besar nih, kuning teproknya yang kuat juga itu. Terima kasih. Apa kabar? Alhamdulillah Rabbil Alamin. نعم نتكلم إن شاء الله عن أوصاف الأولياء حيث وصف سيدنا عبد القادر الجيلاني في كتبه يعني وصف الولي. Beliau akan berbicara tentang sifat-sifat para wali yang telah dibahas dan dikaji, dijelaskan oleh Syekh Abdul Qadir Jailani di dalam kitab-kitabnya. لأن نحن الآن في ذكرى الأولياء، ذكرى أولياء الله. Karena kita sekarang ini sedang memperingati para aulia Allah. نعم قال سيدنا عبد القادر الجيلاني رضي الله تعالى عنه والشيخ المرشد الكامل أوصاف المرشد الكامل الشيخ له أوصاف. Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, semoga Allah meridhoinya, pernah berkata bahwa bagi seorang syekh yang mursyid itu memiliki ciri-ciri sifatnya. 5 أوصاف للشيخ المرشد الكامل. Ada 5 sifat untuk syekh mursyid yang kamil. خلق المحمدية أخلاق سيدنا رسول الله. Yang pertama adalah akhlaknya seperti akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. صدق صديقية يعني صداقة سيدنا أبو بكر رضي الله عنه. Dan sidiknya atau jujurnya seperti kejujuran Sayyidina Abu Bakar Siddiq. عدل العمرية يعني عدالة سيدنا عمر رضي الله عنه. Dan memiliki sifat adilnya seperti keadilannya Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. حلم العثمانية رضي الله عنه. Dan bijaksananya, lembutnya seperti Sayyidina Utsman radhiyallahu anhu. العلم وشجاعة الحيدرية. Dan keilmuannya serta keberaniannya seperti Sayyidina Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu. هذا الحيدر لقب سيدنا علي هو الوحيد بين البشر جميعا. سيدنا علي هو حيدر وأسد الله الكرار. Dan Sayyidina Ali itu punya julukan Al-Haidar, ya. Haidar itu adalah macannya Allah Subhanahu wa taala yang kuat dan pemberani. نعم هذا أوصاف المشايخ يعني واحد شيخ إذا يقول يدعي بأنه شيخ لازم يتمسك بهذه الأوصاف. أخلاق سيدنا رسول الله أخلاق القرآني.
أخلاق سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم أخلاق ما أمر الله سبحانه وتعالى جل جلاله على سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dan inilah sifat-sifat para syekh, ya. Maka siapa yang mengaku dirinya adalah seorang syekh, seorang guru, maka dia harus memiliki sifatnya seperti sifat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan akhlak Nabi itu adalah akhlak Al-Qur'an. لأن علمه يكون وارثا للنبي صلى الله عليه وسلم، يعني بحسب الحديث النبي صلى الله عليه وسلم العلماء ورثة الأنبياء. هذا الولي صاحب العلم وهذا الشيخ صاحبه يكون وارث النبي، ليس وارث النبي بس بالكلام، لا، وارث النبي صلى الله تعالى عليه وسلم لإحياء شريعته. Maka kalau dan juga ilmunya syekh tersebut harus ilmu yang telah diwarisi dari baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab ulama itu adalah pewaris Nabi. Maka ilmunya harus seperti ilmu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dengan ilmulah dia bisa memberikan petunjuk dan pengajaran kepada kita. Sebab mereka adalah para pewaris Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. وثم صداقة سيدنا أبو بكر الصدق، يقول سيدنا عبد القادر الجيلاني رضي الله تعالى عنه الصدق مرتبة الثاني بعد مرتبة النبوة. Yang kedua adalah siddiq, sifat jujur. Kejujurannya seperti Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Sebagaimana Syekh Abdul Qadir Jailani pernah berkata bahwa kedudukan orang yang jujur itu di bawah kedudukannya kenabian. حيث أن ورد في الآية القرآنية استعيذ بالله أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. مرتبة أولى مرتبة النبي الله سبحانه وتعالى في القرآن. يعني هذا سيد عبد القادر الجيلاني يبين لنا يعني صورة كيفية مرتبة الأولياء. معناته هذا الولي إذا كان في الصداقة أخذ مرتبة الثانية، لأن مرتبة الصدق بعد النبوة أول مرتبة النبي، ثم مرتبة الصديق، ثم مرتبة الشهيد، ثم الصالح. Dan kedudukan siddiq atau kejujuran itu adalah kedudukan yang kedua setelah kenabian. Sebagaimana Allah telah menjelaskan dalam Al-Quran, mereka adalah orang-orang yang telah diberikan nikmat oleh Allah. Siapa mereka? Para nabi. Setelah Allah menyebutkan para nabi, keduanya Allah menyebutkan siddiqin, orang-orang yang jujur. Maka kedudukan orang yang jujur itu setelah kenabian. Kemudian setelah orang yang jujur, Allah menyebutkan para syuhada, orang-orang yang mati syahid. Dan selanjutnya adalah para solihin, yakni orang-orang yang soleh. Maka kedudukan kejujuran atau jujur itu adalah sifat para wali yang setelah para nabi atau kenabian. نعم، كلام الشيخ رضي الله تعالى في الصدق يقول يا غلام أو يا أولاد كن صادقا بينك وبين الخالق. Maka di antara pelajaran yang telah dijelaskan oleh Syekh Abdul Qadir Al-Jailani kepada kita adalah beliau pernah berwasiat, wahai anakku, jadilah orang yang jujur antara Allah dan makhluknya. Kita diwasiatkan untuk menjadi orang yang jujur kepada Allah dan juga kepada makhluknya. ثم كن صادقا بينك وبين المخلوق. Dan jujur juga antara kamu dengan makhluk, ini makhluk Allah Subhanahu wa taala. Kita harus jujur kepada diri kita dan juga kepada manusia yang lainnya. كن صادقا بينك وبين نفسك. Dan menjadi orang yang jujur antara kita dengan diri kita sendiri. فإن الصدق يورث العلم. Maka kejujuran itu akan mewariskan ilmu. لأنه مرتبة ثانية بعد مرتبة النبوة صلى الله عليه وسلم. Karena kejujuran adalah kedudukan yang kedua setelah kenabian. والصدق يورث الذرية الصالحة العالمة. Orang yang jujur atau kejujuran itu akan mewariskan keluarga keturunan yang soleh dan soleha dan alim atau orang-orang yang pintar. Kalau kita jujur, maka kita punya anak semuanya menjadi anak yang soleh, dan semua anak-anak kita menjadi anak yang alim dan alimah. والصدق يورث المرتبة بين الناس بين المخلوقات، يعني يكون مرتبة عالية في الصدق.
Dan kejujuran itu akan meninggikan derajat kita di antara manusia. Maka kalau kita menjadi orang yang jujur, manusia pun akan menghormati kita sebab kejujuran kita. لأن والدة سيد عبد القادر الجيلاني سيدة النساء فاطمة بنت سيد عبد الله الصمعي لما أرسلت ابنها سيد عبد القادر إلى بغداد فقام بوصية واحدة لابنه رضي الله تعالى عنها. Begitu juga Sayyidina Syekh Abdul Qadir Jailani pernah diwasiatkan oleh ibunya dengan satu wasiat, yaitu wasiat untuk menjadi anak yang jujur. فقالت يا ابني عليك بالصدق لا تكذب أبدا عليك بالصدق. Maka ibunya berkata kepada Syekh Abdul Qadir, wahai anakku, kamu harus menjadi anak yang jujur. فيقول سيدنا عبد القادر الجيلاني بعد وصية والدتي وأنا صغير أنا ما كذبت في حياة عمري أبدا الحمد لله رب العالمين. Maka setelah diwasiatkan oleh ibunya di waktu kecil Syekh Abdul Qadir Jailani, beliau semasa hidupnya tidak pernah berbohong kepada siapapun. هنا مقابل الصدق الكذب. الكذب ورثة الشيطان. Dan lawannya daripada jujur itu adalah sifat bohong. Dan sifat bohong itu adalah warisan daripada syaitan. لأن ما جاء في الآية القرآنية اللعنة على الشيطان والكاذبين. استعيذ بالله ألا لعنة الله على الشياطين. وآية أخرى استعيذ بالله ألا لعنة الله على الكاذبين. Dan di dalam Al-Quran Allah telah melaknat dua kelompok manusia atau dua kelompok makhluk. Yang pertama adalah syayatin, para syaitan, dan yang kedua adalah kazibin, orang-orang yang sering berbohong. Itu telah dilaknat dalam Al-Quran oleh Allah Subhanahu wa taala. وارث الشيطان يكون ماذا؟ يورث الجهل. الكذب يورث الجهل. Maka kalau tadi sifat jujur mewariskan ilmu, kalau sifat bohong yaitu warisan dari syaitan, itu akan mewariskan diri kita menjadi orang yang bodoh karena sering berbohong. الكذب يورث الفقر في النفس والمال وكل شيء. Dan kebohongan itu selalu menjadikan diri kita menjadi sombong, menjadi bangga dengan diri sendiri. الكذب يورث يعني أدنى مرتبة بين الناس. Dan orang yang bohong itu akan menjadi rendah martabatnya di antara manusia. هذا هو الصدق عند سيد عبد القادر الجيلاني رضي الله تعالى عنه وارضاه. Dan ini adalah kejujuran menurut Syekh Abdul Qadir Jailani. وأما العدالة عدالة سيدنا عمر أن لا يفرق الشيخ بين ابنه أولاده وبين طلابه وبين غيرهم. Dan keadilan yang ketiga sifat daripada Syekh itu adalah sifat yang adil, sebagaimana keadilan Sayyidina Umar bin Khattab, yaitu tidak membedakan, seorang syekh tidak membedakan antara muridnya dan anaknya, karena ini adalah bagian dari sifat yang wajib dimiliki oleh seorang syekh. يكون عادلا حتى تحت وصف فارق بين العدالة والباطل. Dan juga seorang syekh harus adil untuk membedakan antara yang buruk dan yang baik. وحلم سيدنا عثمان رضي الله تعالى عنه الذي تستحي منه ملائكة الرحمن. يعني من حلم سيدنا عثمان ملائكة بتستحي منه. Dan kelembutan Sayyidina Utsman, beliau memiliki sifat malu yang sangat besar sehingga malaikat pun malu dengan Sayyidina Utsman. وسيدنا علي العلم والشجاعة الحيدرية. العلم والشجاعة الحيدرية لأن سيدنا علي كما أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم أنا مدينة العلم وعلي بابها. Dan ilmu serta keberanian Sayyidina Ali adalah sifat yang terakhir bagi seorang syekh. Maka dengan sifat dan dengan ilmu dan serta keberanian Sayyidina Ali, ya, seorang syekh harus memiliki keberanian tersebut dalam menyampaikan ilmunya. من أراد أن يدخل مدينة العلم فيدخل من الباب. Dan Rasulullah pernah berkata bahwa ini saking alimnya Sayyidina Ali, Rasulullah pernah berkata bahwa aku adalah gudangnya ilmu dan Ali adalah pintunya. Maka kalau ingin menjadi seorang syekh harus masuk kepada pintunya ilmu, yaitu mengikuti keilmuan Sayyidina Ali. شجاعة سيدنا علي معروف، يعني من آدم إلى يوم القيامة هو الوحيد
الكرار، الحيدر الكرار، وصف بمعنى الحيدر الكرار يكرر دائما في المعركة لم يرجع. Dan sifat keberanian Sayyidina Ali sudah terkenal. Beliaulah satu-satunya orang yang paling berani sampai hari kiamat, tidak ada yang seberani seperti beliau. Karena beliau di dalam peperangan selalu menampilkan keberaniannya. Sedikit pun tidak pernah ada rasa takut oleh beliau di dalam peperangan. Selalu membunuh atau berperang dengan berani di berbagai peperangan yang pernah beliau alami. الشجاعة أول شيء شجاعة في مقابل الشيطان، كان شجاعا في مقابل الشيطان ومقابل النفس رضي الله عنه وعليه السلام. Maka seorang syekh harus menjadi orang yang berani melawan godaan syaitan dan berani melawan hawa nafsunya sendiri. هذا سيدنا علي رضي الله عنه كان شجاعا في مقابل الشيطان والنفس والأعداء الظاهر والباطن جميعا. Maka seperti Sayyidina Ali yang berani dengan melawan syaitan, melawan hawa nafsu dan melawan musuh-musuh yang zahir. هذا مقام الأولياء، مقام المرشد الكامل ومقام الصالحين. نعم، يعني مرتبة الأولى مرتبة النبي، مرتبة الصديقين، ثم الشهيد، ثم الشهيد، ثم الصالحين. نعم، هذا مرتبة. نعم نعم، كما ورد في كتب سيد عبد القادر الجيلاني رضي الله تعالى عنه وارضاه، هذا وصف الأولياء الكرام. Maka inilah sifat-sifat bagi seorang wali atau syekh al-mursyid yang kamil. Memiliki sifat jujur, karena jujur adalah kedudukan yang kedua setelah kenabian. Sebagaimana Syekh Abdul Qadir Jailani yang telah mewarisi sifat jujur, maka itu ya, dengan sifat jujurlah kita bisa mendapatkan kedudukan yang mulia di sisi Allah. Kemudian setelahnya adalah orang yang syahid, setelahnya adalah orang yang soleh sebagaimana di dalam Al-Quran telah disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala. ونأتي إن شاء الله قصة سيد عبد القادر الجيلاني وهو صغير في المدرسة إن شاء الله. Beliau ingin menceritakan kisah kecilnya Syekh Abdul Qadir Jailani ketika di madrasah. قبل ما ندخل إن شاء الله مدرسة القادرية، الآن 3 مرات نصلي ونسلم على سيدنا رسول الله، لأن كذا باين عليكم مثلي أنا تعبان يعني tidur. Sebelum beliau bercerita, beliau ingin mengajak kita berselawat dan salam kepada Rasulullah, karena beliau melihat ya, yang hadir ini kayaknya kecapean, seperti beliau juga sudah capek pada tidur ya. Yang keras Yang keras selawatnya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. سيدنا عبد القادر الجيلاني رضي الله تعالى وارضاه، نحن نتكلم عن والدتي. السنة هذا ربنا أنعم علي لأول مرة زيارة مقام والدة سيدنا عبد القادر الجيلاني ووالده في منطقة جيلان. طبعا بس فارسي جيلان ولا بالعربي جيلان. Beliau bercerita tentang ibunya Syekh Abdul Qadir Jailani, dan alhamdulillah tahun ini beliau telah diberi nikmat bisa berkunjung ke makam ibu dan bapaknya Syekh Abdul Qadir Al-Jailani di daerah Jailan. منطقة جيلان تبعد عن طهران حوالي 400 كيلومتر في على بحر قزوين. طهران إيران. Ya, kampung Jailan itu tidak jauh dari jaraknya dari Iran, dari negara Iran. تبعد عن عاصمة 400 كيلومتر. Dan dari ibu kota 400 km. 400 كيلومتر. Nah, 400.
400 كيلومتر صحيح. منطقة على بحر القزوين منطقة جميلة جدا. بعدما وصلنا إلى تلك المنطقة سألت عن مقام والد السيد عبد القادر الجيلاني ومقام والده وأجداده يعني. طب في تلك المنطقة لأن كتبت أنا في نهر القادرية مقام ولادة سيد عبد القادر الجيلاني في قرية النيف. قرية النيف تابعة لمنطقة جيلان يعني قريب مدينة صومعة السرا. Daerah Jailan itu sangatlah indah dan cakep lah itu bahasa kitanya ya. Beliau datang ke sana kemudian mencari-cari makom atau kuburannya ibu dan ayahnya Syekh Abdul Qadir Jailani, karena beliau mencatat di dalam kitab An-Nahrul Qadiriyah bahwa mencatat kelahiran Sayyidina Syekh Abdul Qadir Jailani di daerah Kampung Nif ya. Itu berada di daerah Jailan. Jadi kampungnya adalah kampung Madinah, kotanya adalah namanya Sauma'ah Sara dan kampungnya adalah Nif ya. Sahih? Qaryat Nif. Nah, kampung Nif. Nah, Syekh. Kampung Nif ha? Ya, sahih. Kota Sauma'ah Sara. أولا طبعا ممكن تفكرون لماذا يعني منطقة جيلان سي عبد القادر الجيلاني في بغداد. جدنا الكبير سيد عبد الله المحض الكامل حفيد إمام حسن من مدينة منورة إلى بغداد اختصارا. Kenapa ada di Turki ya atau di Jailan itu? Karena beliau kakeknya itu yang bernama Syekh Abdullah Syekh Abdullah Al-Mahad, cucu daripada Sayyidina Hasan, pindah dari Madinah Al-Munawwarah ke Baghdad, ke Jailan itu, ke tempat daerah namanya Jailan. Jadi berasal dari situ kenapa Syekh Abdul Qadir Jailani ada di Jailan. ثم 7 أولادي هاجروا من بغداد إلى أقطار الدنيا. جد الجيلانيين موسى الجون المضيء كالشمس يعني كان يضرب مثال بالجمال. هاجر إلى منطقة جيلان. Dan ada 7 anak daripada Said Abdullah Al-Mahad, ini kakeknya Syekh Abdul Qadir Jailani, berhijrah ke daerah Jailan. Dan juga ada diantaranya adalah Syekh Musa Al-Jaun. Al-Jaun ini artinya matahari yang bersinar. Misal Yusuf yani alaihi salam. Misalnya Yusuf, seperti Nabi Yusuf kegantengannya itu. الجمال نعم. Ya, dalam gantengnya. ثم سيدنا عبد القادر الجيلاني طبعا إلى بغداد يعني هذا بهذا الشكل منطقة جيلان. Dan jalan ini adalah termasuk di dalam kota Baghdad. نعم بعدما وصلنا مدينة صومعة السرا كوتا صومعة السرا سألت عن مقام والدة سيد عبد القادر الجيلاني فاطمة بنت سيد عبد الله الصومعي رضي الله عنها. Beliau ketika sampai di daerah Jailan, beliau langsung bertanya di mana makom atau kuburannya ibu daripada Syekh Abdul Qadir Jailani yang bernama Fatimah binti Abdullah As-Sauma'ah. As-Sauma'i. ولا أحد يدري. ثم نقول يا أخي هذا كتبت أنا في الكتاب وجميع يعني أهل التاريخ يقولون مقامها في قرية النيف في سومعة السرا. Dan ketika beliau bertanya, nggak ada yang tahu di mana kuburannya ibu Syekh Abdul Qadir Jailani. Sedangkan beliau mencatat bahwa kuburannya ada di Kampung Nif, tempat kelahiran beliau, Syekh Abdul Qadir Jailani. هي مدفونة في بيت اللي ولد يعني سيدنا عبد القادر الجيلاني رضي الله عنه. Dan kuburan ibunya itu di rumah tempat lahirnya Syekh Abdul Qadir Jailani. ثم لحقنا واحد رجل كبير السن قلنا نحن نبحث عن مقام سيد عبد القادر الجيلاني الخير أمة الجبارة فاطمة بنت سيد عبد الله الصومعي. Dan kemudian ada seseorang yang sudah tua, yakni kakek-kakek yang ikut bersama beliau untuk mencari di mana makomnya ibu daripada Syekh Abdul Qadir Jailani. هذا الرجل كبير السن قال يا سيد مشهور عندنا
بسيدة النساء. إذا تقول فاطمة سيدة فاطمة بس ولا أحد يدري، معروف مقام سيدة النساء. Dan kakek-kakek itu berkata kepada beliau, ini ya sebenarnya terkenal di sini itu ada perempuan yang mendapat julukan Sayyidatun Nisa, yaitu ibunya daripada Syekh Abdul Qadir Jailani. قلنا طيب نريد هذا. بعدما ذهبنا إلى مقام وجدنا مكتوب هذا مقام سيدة النساء أم الخير أمة الجبارة. أمة الجبارة بمعنى يعني القوية في الدين، القوية في العلم. Dan setelah beliau mencari-cari dan ketemulah ada satu tempat tertulis di situ adalah kuburannya Ammatul Jabbar, yakni Ummul Khair Ammatul Jabbar. Ini artinya adalah seorang perempuan yang kuat dalam agamanya. سيدة شريفة فاطمة بنت سيد عبد الله الصومعي الحسيني. Dan tertulis namanya Sayyidah Fatimah, putri daripada Syekh Abdullah As-Sawma'i Al-Husaini. والدة قطب الأقطاب العارف المشهور Syekh Abdul Qadir Jailani. Tertulis di makam itu ibu daripada kutubnya para wali kutub, yaitu Syekh Abdul Qadir Jailani. قلنا هذا المقام، هذا المقام. ثم سألت عنهم عن علمائهم موجودين، قلت لماذا يعني نحن ما سمعنا بهذا اللقب يعني سيدة النساء. Kemudian beliau bertanya kepada ulama sekitar, kenapa saya belum pernah mendengar julukan dari ibunya Syekh Abdul Qadir Jailani ini, julukannya ada Sayyidatun Nisa. فأجابوا فقالوا يعني هي كانت يعني عالمة علامة مفسرة محدثة فقيهة. Dan dijawab oleh beliau ya, oleh ulama yang ada di sana bahwa ibunya Syekh Abdul Qadir Jailani adalah perempuan yang alim, yang pintar, dan juga mufassirah, yakni perempuan yang ahli tafsir, perempuan yang ahli hadis, perempuan yang ilmunya banyak dan akhlaknya mulia. Ahli fiqh, perempuan ahli fiqh, ahli fikih, dan juga perempuan yang ahli fikih. ثم هي بنت يعني بنت في وقتها مدرسة للنساء والبنات. Dan ibunya Syekh Abdul Qadir Jailani itu dulu pernah membangun madrasah sekolah khusus untuk perempuan. ثم هي بنت بيت كمدرسة يعني بيت ولكن سكن ومدرسة للمرأة أرملة مرأة العجوزة ما لها أحد يعني. Dan beliau juga membangun rumah, dan rumah tersebut dijadikan sebagai madrasah untuk para janda-janda dan nenek-nenek yang sudah pada tua. وهي أيضا بنت مدرسة للأيتام والفقراء. Dan juga pernah membangun satu bangunan untuk para yatama dan orang-orang fakir. هذا المدرسة مدرسة وبيت يعني سكن أيضا يعني. Dan ya bangunan tersebut sebagai sekolah tempat belajar dan juga tempat tinggal juga. ولأجل نحن سميناها في وقتها قبل 1000 سنة سميناها بسيدة النساء في وقتها. Maka di waktu itu di zaman beliau masih hidup, yakni ibunya Syekh Abdul